Burung gagak. Burung gagak adalah hewan yang masuk ke dalam golongan marga Corvus suku Corvidae, yang relatif memiliki ukuran besar dan bulunya sendiri didominasi oleh warna hitam legam. Hampir semua jenis burung gagak tersebar di seluruh benua kecuali di Amerika Selatan. Penampilan burung gagak cukup menakutkan bagi semua orang. Dengan balutan bulu-bulunya yang berwarna hitam di seluruh tubuhnya menjadikan burung yang satu ini sering dikait-kaitkan dengan kematian hingga ilmu santet serta sihir. Masyarakat di wilayah Afrika dan Eropa percaya bahwa hewan yang satu ini suka dijadikan media sihir. Selain di Afrika dan Eropa, di Indonesia khususnya masyarakat Jawa sendiri mempercayai bahwa kedatangan burung gagak bisa dijadikan sebagai arti bahwa akan ada seseorang yang mengalami kematian. Entah itu karena sakit, kesialan, ataupun kecelakaan atau bisa juga pertanda akan ada hantu genderuwo. Bahkan selain warnanya yang hitam, suaranya pun bakal membuat yang mendengarkannya menjadi ketakutan dan ngeri. Namun apakah itu semua memang benar adanya atau hanya mitos belaka? Namun, terlepas dari mitos terdapat fakta tentang burung gagak yang jarang kita ketahui. Burung gagak memiliki tingkat kecerdasan yang tinggi. Kecerdasan burung gagak bahkan disebutkan di dalam ayat Al-Quran. Kemudian Allah menyuruh seekor burung gagak menggali-gali di bumi untuk memperlihatkan kepadanya Qabil bagaimana seharusnya menguburkan mayat saudaranya. Berkata Qabil, "Aduhai celakanya aku. Mengapa aku tidak mampu berbuat seperti burung gagak ini? Lalu aku dapat menguburkan mayat saudaraku ini." Surat Al-Maidah ayat 31. Kemudian, dari riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tidak ada penularan penyakit atau tidak ada burung penentu nasib baik dan buruk tiarah. Tidak ada burung hantu pembawa sial, hamah, tidak ada bulan safar pembawa sial atau keberuntungan, sofar." Hadits riwayat Bukhari dan Muslim. Dan dalam riwayat Imam Muslim terdapat tambahan, "Dan tidak ada bintang penentu hujan, nau, serta tidak ada hantu, gaul." Ada beberapa fakta menarik tentang burung gagak ini, yaitu 1. Burung gagak adalah hewan yang setia. Burung gagak mampu hidup bersama pasangannya seumur hidup yang kurang lebih mirip dengan burung merpati. Perkawinan kedua akan dilakukan ketika burung gagak betinanya mati. Hal tersebut bertujuan demi menjaga kelangsungan jenisnya. 2. Burung gagak adalah hewan dengan solidaritas yang tinggi. Burung gagak memiliki solidaritas yang tinggi terhadap sekawanan kelompoknya. Burung gagak juga dikenal sebagai hewan yang setia kepada teman sesamanya. Kawanan burung gagak akan datang setelah salah satu dari burung gagak lain terluka. Burung gagak juga memiliki kerjasama tim yang kuat, terbukti ketika mereka mencari makanan secara berkelompok. Selain itu, burung gagak tak akan sungkan untuk membagi makanannya kepada sekawanan lain. 3. Burung gagak memiliki daya ingat yang tinggi. Burung gagak dianggap memiliki daya ingat yang tinggi. Burung gagak akan mengingat wajah seseorang yang dianggap menyakiti atau justru menyayanginya. Memorinya akan merekam wajah manusia tersebut. Jika manusia menyakitinya, maka ia akan mengingatnya selama bertahun-tahun dan memilih untuk menjauhi manusia tersebut. Selain itu, berdasarkan penelitian, burung gagak dan sekawanannya akan berkumpul di satu tempat dan menceritakan informasi dari setiap kegiatan yang dilakukannya hari ini. Mereka akan bertukar informasi dan memberitahukan kepada sekawanan lain di mana letak sumber makanan atau wilayah yang berbahaya untuk mereka kunjungi. 4. Burung gagak adalah hewan yang menjaga kebersihannya. Burung gagak rajin merawat dan membersihkan tubuh mereka, sehingga meskipun burung gagak memiliki warna yang terkesan pekat baik itu hitam atau abu-abu, namun bulu mereka tetap terjaga kebersihannya. Demikian cerita tentang burung gagak. Semoga bermanfaat. Wallahu alam bisawab.